ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak iti ayan ni bakla ita aryong lakay. Ay nawaw, di ba't imbagakin ka tulungan na kagsibog iti mula tayo? Ano sampay laang tagsibog asiksika? Napatagtilakad ko ita. Ay taramidem iti Anya kumapay ngay. Agpili ak itigaw na para iti apo ko ta. Ay wait, kaano ti coronation da? Inton Martes, iso nga itapay laang kat agpili akon iti isuot ti apo ko ta. Masapul nga isaw ti kapipintasan inton madanon dayjay Arabiay. At damit klase tapo ko ta. Kasano may padas na tigawn ngay? Kabisadok ti size ti apo ko ta lakay. Sige, pilyem tigawn asan unay anangina ti habang na. Hey, nalakalaang akasarsarita ni baklaan niya. Mabali na tawaran dagiti gaon nga ipapaabang na. Numalpas tilakad baw. Sumurot kantaw ni Jagardeng tatulungan na kiti trabaho. Naimbag nga aldaw yo, nananelya. Adda puto alako. Gumatang kayo man. Mano ti maysa, 5 pesos laang nana. mangi-reserve ka nga rod iti sangapulo a pirasaw. Dagasakto inton madamdama. Mapanak pa'y iti ayan ni bakla. Anya ti aramiden nyo ijay nana? Ay, agpili ak iti gaon para iti apaw. Amumay, contestant ni Cheryl iti beauty pageant dito'y barangay tayaw. Ayun, inton Martisan ti coronation night da. Wan, masapul nga isaganaak. Iti kasta kat mga bakti apo kaw. Mala, agpatuloy akaw. I-reserve mo ti sangapulo apo to para kanyak, bilain. Okay nana, di yung liplipatan adagasan Adaak manan, Maribelen. Anya ti masapul mo, Marimelo day. Agpatulong ako makan ka, Mare. Ay nawaw, agpatulong ka ko na, Mare. Uwan ko ma, sa anak ngamin ang makapili. Iti anya. Kita amday to, Mare. Tulungan na nga agpili, no anya agaw ti maibagay iti anak kong. Ni, nagpipintas mo dagita agaw, Mare. Dayta nga rod, Mare. Nagpipintas, iso asa anak ang makapili. Panagkunak, kat daytoy agaw, ti maibagay kini Anale, Mare. Agpada kayo kanlakay ko, Mare. Daytamot lang ti pinili na. Daytan ti iavil mo, Mare. Sigurado ak ang maibagay launay kankwa na ti kasta kulay. Okay, Mare. Daytoy nga ruden ti abanga. Agpalas kan aryang lakay. Apay ka day. Nalipatam kaday nga itati coronation night. Ay wen. Mapantayaw, tapno mabuya tayo ti apo ko ta. Diyan nga oras nga agrong iti program. 6:00 ka now. Ay nawaw, nasapa pa'y magayang bakay. Nasapapay ngam agsaga na kalatan. Amukan aryaw, nakabumbuntog ka nga kutkutikan. Excited ka launay, mas. Ay kato na, excited ang mga bakti apo ko ta. Dipindilat ta. Ay, no para kanya. Ti apo ko ta ti kapipintasan ka na kwadalakay. Saan ang mailibak dayta? Gimata iti popcorn akanan ta, Mare Melody. Mare, mangmangagnak ka day. Ay nawaw, nagsubli ka mat gaya man, Mare Belen. Gimata ngakla ang iti popcorn, Mare.
Kasla na unag ti pampanunutom mo. Ay, ang nervyusak marud, mare. Anya ko nam. Ag nervyusak para iti anak ko, mare. Ag nervyos ka kat saan mo't asikat ti makikuntis, mare. Kasano saan ang mga bakti anak ko, mare. Mga bakman kan saan. Tinapatag kat inaramid na ti kabanglan na. Kan napadasan na, mare. Ngam no siya amangkit kita. Adanam nama ang mga bakti anak mo, mare. Adalaban ni Anale. Ngatan. Wun, mare. Nalaing kan napintas mo ni Anale. Bagay na ti agbalin a beauty queen. Maasarak mo't kadagijay at judges. Apay ba din? Una, taapay adayjay nga analipay lang tinangabak. Ha? Napintas ay adayjay. Napintas mait bakit? Nalaing pa ya? Oho, adayo anapimpintas kan nalalaing ti apo ko ta aryong. Ulay kan bakit? Irespeto tayo, ti desisyon ti judges. Oho, duling sa mo dagijay. Yeah. Di damaw ti agpilay. Dita ti jacket king ka bakit? Di mo maaklon no maabak ti apom. Una, tain sa ganaan mi daytoy a pageant lakay. Sa ita, dayjay nga analay tinangabak. Oho, sa urmot First runner up magtapo ko ta. Arig na nangabak bitlang. Una, ngam saan nga isaw ti mangisuot iti dayjay a korona. Maturog ka kay din. Puyat kun bannog mula dayta. Anya tigatangan nyo, Nana Nelia. Sa anak agumatang bilain. Ay nawaw. No saan kayo agumatang? Anya nga rin tigagarayo, Nana. At dala kayat ko asaludsodan kan ka. Ibagayo, no anya. Asinaw tinapimpintas. Tiapo kuno dayjay nga analay. Ah? No para kan ka. Asinaw tinapimpintas kadakwada. Agpada damot anapintas, Nana. May salaang atipilyum. Awan ti pilyak, Nana. Kas na kunak itayan. Agpada daan na pintas. Saan ang mabalin nga ikumparayo? Ta saan mo't nga agpada ti kinapintas da? Oho, napimpintas latamot ati apo. Anya? Iso amas daawak launay. No apay aday jay nga analay tinangabak. Ha? Duling dagijay at judges. Ti kayat mo ka di asawon. Nalalaing ka ngam dagiti judges, Nana? Di da mo ngamin amaw tiyang pilay. Apay akong conformity ipupos mo si kanila. Apay manan. Impos mo may tiladawan ni Anal kintapo ko ta. Una, tapno makita tano asino tinapimpintas kadakwada adwa. Eh nawa, masapul ka ding aramidem ti kasta. Duling dagiti judges ko nang paitipos mo. Di mo man ngamin pakibibyangan dagiti ipupus ko si Karyaw. Ar-aramidak daytoy para iti apo ko ta. No saan ati apo ta tinangaba? Aklunin tayo. Saan met ngamin akanayon kit iso ti mangaba? Ay basta, ilaban ko ti apo ta. Diyak amuking ka, nilya. Impos na pa ilang ti rupa ni Anali. Nakitak dayjay, Mare. Ay, marurudak man iti dayja. Bakit, Mare? Nagturod nga rod. Inayon na pa'y dagiti judges. Duling da ka no. Agar arami dayja anana nilya. Ag-commentak ko ma. Ngam naka-off comment mo't, Mare. Nagadupay mo't nga rod ti impos na. Naimbag kumaano di na inraman ti anak ko. Di na maaklaw nga inabak ti anak mo ti apo ko na, Mare. Saan anasaya at tikas di nga ipakpakita na, Mare? Kasarita, Mare. Ibagam, ano ada parikot na kat dagiti masaknan ti pangibagaan na. Di na iraman ti anak mo. Tanya ti amo jay ubingay. Diyak magustuhan tikas di nga ipopos yun, Nana Nelia. Apay, nakitam kaday anapimpintas ti apok ngam ti anak mo, Ay nawaw, apay akasta kayo aya. Awan dakas ngar aramidan ti anak ko kada kayo, Nana. Saan adi serbeng ti anak mo ang mga ba? Di kay agsao akasta. Amok nga inaramid ti anak ko ti kabailan na iso ana nga bak. Ado mati sakripisyo na para iti dayja a pageant, Nana. Arayan niya pa iti bagbagham. Napimpintas latta ti apok ngam ti anak mo.
No adda reklamo yu iti resulta ti kompetisyon. Kasarita yu dagiti masaknan. Saan ada kami nga agi natiguraan nyo. Ta saan mat ada kami ti nagdesisyon. Kita ang ngamin tiladawan da. Ada yumot anapimpintas ni Cheryl nga po. Makita mag. No kasta ti ko nayo, saan ko akontraan. Ti kanyak laang, kat ikatin nyo tiladawan ti anak ko iti dayjay apos nyo. Nagtangkin mo't ngamin ti ulom nila. Apay aya, kat Facebook ko mo dayjay. Apay nga isuda ti masuraw. Win tainraman mo mo't nga ron ti anak ti sa balay. Di mo ka di maawatan dayta. Masapol nga i-post ko, tapno makita dagiti tattao apod naw ti ibagbagat. Mas deserving ti apota. Nawo. Di ka mabutang. Anya ti pagbutngak ngay. Di ka mabutang ama idimandaya. Oray anya pa iti bagbagayaw. Saan ko nga i-delete dahil a-post aryaw. Makamu ka. Aging tuturid ka man ako nakong. Kunakman no kinasaritam ni Nana Nelia, Mari Melody. Idi pa'y napalabas nga aldaw, mare. Ay nawaw, nakasaritam magayam. Apay adi na pala indilit tipos na ngay. Jakman amuken ko na, mare. Nagturod mo't amang ipos iti kasjay. Natangsit mo't ngamin nga agsasa o, mare. Ay, una yun. Bakbakutan akasta ti ugali na. Mas daawak nga rod, mare. Imbis nga agbalin a modelo iti apo ko na, saan? Taisupay ki di ti agar-aramid iti pag-aapaan nyo. Iso ti numero 1 nga agrekreklamo iti resulta ti pageant. Kasaritak tuman ni Kagawad Fortune may papan iti dayto abanag. Aywon, nasaysaya at pay mare. No saan ang maala iti nasaya at asaritaan, agpatulong kalaangan kadagiti masaknan. Agpatulong akman kada kayo, Kagawad. Anya ti may tulong ko. Kastoy ngamin, Kagawad. Adda agrek-reklamo iti resulta ti pageant. Ay nawa. Asino man? Ni Nana Nelia, saan ka no a-deserving ti anak ko? Anya. No iso ti pinili dagiti judges. Kahit asawan day ta deserving ti anak mo. Adto'y ti post na, Kagawad. Duling kanupay dagiti judges. Kinasarita, ngam isumot tinatangsit. Naglukon day ja bakit? Imbes ngagbalin ana saya at a modelo iti apona. Isupay kiti ti numero 1 a reklamadora. Sa anak ko mga agpulong kada kayo. Ngam aduma ngamin ti post na. Agraman ti anak ko kat inraman na. Agsasarita tayon tuno sumangpet ni Kapitan. Saan ama iparbeng ti kastangar aramiden na? Agyaman ako na, Kagawad. Apay ngamin, adiyo idilit ti pusyo, Nana Nelia. Ay nawaw, apay ko mga idilit ka. Wen tasaan anasaya at tikas di amapan nyo ipupost. Saan kayo nga ubing nana? Amuyo ko mati umnong aramidin nyo. Oh, kasjenan. Iti anyaga po pa'y lang nga idilit ka. Naipos ko nga rudan. Ay, awan makangag kayo kan kapitan numalpas ti seminar na. Anya, Nakasarita ni Mari Melody kan Kagawad Fortune, nana. Agsasarita kayo kano numalpas ti seminar ni kapitan. anya! Nagpabarangay mo gayam da dya ang meloday. Isugayam nga indilit mo, tipos mo. Kung ano na turid ka, aging tuturid ka lang gaya. Na, tay soda pa'y lang ti kampiam. Kanya tinamnamaan, kanunungan ka. Kampiyan ka nga oray si katayan ti bigtot. Di ka masyan iti apum aya. Awan mo ti reklamo ti apo ko ta. Okay lang kinkwa nga oray first runner up line. Ay, saan nga okay kanyak ti kasjay? Diyak laki di maaklaw na first runner up lang ti apo ko ta. Data ti isurom, iti apom. Awan ano kasta ti kapanunutan. Imbes asuruam ni Cheryl, iti nasayaat. Si kakid ti adu ti reklamo na. Kano asumangpet ni Kapitan, Kagawad? Intun Lunes pa'y nana. Inreklamo na kanungamin ka, dayja ang meloday. Gaputa saan ama iparbeng ti kasya nga ipupusyo, nana. Indilit kumatan, Kagawad. Oray indilit mo, nalpasen nga imbabain mo ti ubing.
Anya, Di kay ngamin agbalin adarasodos, nana. ay, sayang mo't nga may ti kinapintas ti apaw. Dagiti judges ti nagdesisyon. Iso nga irespeto tayo latta ko ma. Nalaing kinapintas mo't laeng tinangabak, nana. Ayun, na yan. Iti kasta nga edad yaw. Agbalin kayo kumaana saya at amodelo iti apuyo ken iti sabali a tao, nana. Matuloy ka diti pa nagsasarita yu ita, Mare. Wan mare, ay, isupay kit di apakataktakak. Ay won, indilit ni Nana Nilya tipos na, Mare. Mabuting lakit di dayjay, mare. Nakaturturod ka mo, idi. Agin tuturod siguro, mare. Indilit na, idi naamuan na ti plano, Mare. Uray indilit na, agsasarita kami latta, mare. Ay won ituloy mo latan ti mangireklamo ken kuana, tapno saan nga agruam. Bakbaketan akas jeti galad na. Ay nawaw. Anya timbagadakin ka ngay. Ay, nagado ti sermon dalakay. Imbagak mo't nga indilit ko ti impost ko. Anya nga ita. Ay, nakababain. Pinagtitinulungan dak ijay barangay hul itay. Simungbat ka kumaa. Kasanaw kat adamo ni kapitan. Kunak man no naturid ka. Agin tuturid ka lang gayam amang ipopos itikas dyan. Ay pangaasiman aryaw. Nakangagak lang arudan ijay barangay hul. Nayunam manan. Magnakmam day ta. Sakbay nga agpos ka. Panunutom ti epekto na iti pada matao. Indilit ko nga rudan. Ora indilit mo no ado ti nakabasa. Nakababain. Tas ikaabak-bakitan pa ilaan kagreklamo. Santupeng agreklamo dya ubeng. Ay, dayta kat tijak kayat kan kalakay. Inton sumarunaw. Think before you click. Sa nakastapos ka dagiti bambanag awan kay sa iskanda. Kadagiti bambanag apang rugyan laan ti apa. Nawatam! Ay nawaw! No saan man anapasamak ti kayat tayo, saan tayo kumang agbalin anatangsit. Agbalin tayo kit di kuma anasaya at amodelo para itipada tayo at tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.